Hoy vamos a analizar la melodía y la línea de bajo de Obladi Oblada. Para eso, lo primero que vamos a ver, la primera estrofa, en el primer compás, 8 corcheas, la clave de sol y tenemos el 4/4. Por cada tiempo vamos a tener una negra y en el compás va a haber 4 negras. El mi lo tenemos ubicado como está afuera de los casilleros, la primera cuerda al aire. Re, segunda cuerda, tercer casillero, y el do, segunda cuerda, primer casillero. Pasamos al segundo compás. El si es la segunda cuerda al aire. El re es la segunda cuerda, tercer casillero. Fa es la primera cuerda, primer casillero. En el tercer compás, esta ligadura que va a hacer que el sonido continúe. Esta nota no la vamos a tocar otra vez, sigue y luego continuamos con esta corchea. La nota fa, primera cuerda, primer casillero, mi, primera cuerda al aire, y el re, segunda cuerda, tercer casillero. El compás número 4, la nota do, segunda cuerda, primer casillero, y la nota sol, primera cuerda, tercer casillero. El quinto compás, el sol, el fa y el mi lo vamos a tener representados en la primera cuerda, tercer casillero, primer cuerda, primer casillero, primera cuerda al aire. Compás número 6, el fa, primera cuerda, primer casillero, primera cuerda, tercer casillero para el sol, primera cuerda, quinto casillero para la. Séptimo compás, fa, primera cuerda, primer casillero, mi, primera cuerda al aire, re, segunda cuerda, tercer casillero. Y vamos al último compás de la parte A. El do va a ser segunda cuerda, primer casillero, primera cuerda al aire, primera cuerda, tercer casillero, la. El estribillo se le llama tríada cuando yo tengo la fundamental, la tercera y la quinta. En este caso tengo do, mi, sol, repetido 2 veces. El do en la segunda cuerda, primer casillero, el mi, primera cuerda al aire, y el sol, primera cuerda, tercer casillero. El do y el sol ahí están ubicados en el octavo casillero de la primera y de la segunda cuerda. También se puede tocar en la segunda cuerda, primer casillero y tercera cuerda al aire. Segunda cuerda, tercer casillero para el re. Puedo tocar en el quinto y en el sexto casillero el mi y el fa. También lo puedo tocar en la primera cuerda al aire y primera cuerda, primer casillero. Nuevamente la tríada de do, do, mi, sol. Ahí está escrita de otra manera distinta como lo habíamos hecho antes, pero podemos respetar la segunda cuerda, primer casillero, primera cuerda al aire, primera cuerda, tercer casillero. Estos 4 compases se van a repetir y de esa manera finalizamos el estribillo. Vamos a pasar al puente. Nos vamos a encontrar con figuras nuevas. Cuando yo tengo doble plica, lo que estoy viendo acá son semicorcheas. El do lo podemos tocar en la segunda cuerda, primer casillero, el sol, primera cuerda, tercer casillero, el la, primera cuerda, quinto casillero, el fa lo puedo tocar acá o lo puedo tocar en la primera cuerda, primer casillero. El segundo compás del puente, el la lo vamos a tener primer cuerda, quinto casillero, luego tenemos el fa, que lo tenemos en la segunda cuerda, sexto, si quiero utilizar esa posición. Al lado tengo el mi, segunda cuerda, quinto casillero, tercer cuerda, quinto casillero tengo el do grave y su octava es en la primera cuerda, octavo casillero. Esta parte del puente se va a repetir 2 veces. Pasamos al final del puente donde tenemos el mi y el fa, que yo lo puedo tocar en la primera cuerda al aire, primer casillero para el fa. Con eso terminaríamos el puente. Nos queda ver la salida final, en el cual también me vuelvo a encontrar con semicorcheas, la nota la y la nota do. Primera cuerda, quinto casillero, primera cuerda, octavo casillero. Luego tenemos un descenso, la sol, fa, mi, re, do, el sol, primera cuerda, tercer casillero, primera cuerda, primer casillero para fa, primera cuerda al aire, mi. Luego tengo re, segunda cuerda, tercer casillero, segunda cuerda, primer casillero para do. De esa manera finalizamos con la melodía de Obladi Oblada, como se arma en Songmaker. Nos vemos en el próximo video y muchas gracias.